Tuni avela Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show ve jouse, keima Seimlal Kipgen in nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Tuni talk show a hi, Blessed Sister ti chu family khat na ucha li lasa them, gospel lasa toh kihoulimna ihin nei diu ahin. Chule hiche kihoulimna ihin pat masang u hin, achesa tarik 16 tulha a, eiho Kamjong District, Chassad khosunga, tosetna, vangsetna, lentah ana um chu, keiho Impact TV Kuki Channel, producer pa ahin chule core committee thalheng in, kasopi ho, ka u ka nao ho, ka insung mite ho, gentheina ho keihon jong kahetpi uvin, pohnatna kahin phongdoh uve ti chu kahin sei u hin tin chule Blessed Sister ho thalheng in jong, injo lam hon jong hin sei uvin tin chule ka nam mite hon jong lungset tah a hiche tosetna toh insung mite isopi ho hi panna thei thei a ina panpi uva, ikidot to lou uva ahi ahile, hiu sanga hi iboi thei u ahilou va ahi ahile, ilhasetna ho, ilungnatna ho hi, ikikhuto uva, ikisupport to teng uva ahi a, neokhat hung damdom hijeh chun, I take this platform, hiche platform hi kala in, u le nao sopi ho dingin, lungnopmona, ahilouleh lungletna dingin message chu Impact TV Kuki Channel team thalheng a kahin phon hi in tin, ahile langa kihoulimna chu ana panpai tau hitin na. Blessed Sisters, apatna in, intro chu nangho hung kibol uvin lang kin namin nou chu aban ban in hin sei inge kating na. Atahpen hi nungah Kikim Haokip, abana hi nungah Sennu Haokip, chule Lucy Haokip, chule Chingnou Haokip. Nangho jouse jong, boi lheh jongleu chun chulai a nahung kikou uva, nahung uva tia kihoulim thei a um jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin phong in. Min ho chu kahin sei tan na, family background chule na lekha simnau ahilouleh, na history u, dang dang hi min jong ahet nom ding tahsan hijeh chun nangma ho khat khat in na, alen a pat aneo chan gei in, descending order in hung che uvin lang, nahin sei thei diu ham. Masapen in, nungah Kikim koma hung sei inge kate. Kakipah uve keiho jong. Chanvo loupi tah nei chansah ti ho jal in kakipah uvin. Kei hi, kei le kamin tah Ngaineikim Kikim ahin, keiho insunga dinga hi atahpen kahi. Abana. Abana kei kahin, second na Sennu Haokip hi kahin. Kei hi tutu a hi LMS College a second year simlai kahi. Abana nungah Lucy. Kei hi ahile kamin chu Lucy ahin, keiho ucha lah a hi athum channa kahin. Tu kei hi tukum a hi, class 12 exam kape ahi e. Abana nungah Chingnou. Kei hi ahile kamin Chingnou ahin, kaloi pen vang ahi, aneo pen kahin insunga. Tutu hin class 10, and kape ahin result kanga lai tah ahi e. Result nanga lai tah na. Result exam pe mi ni jong, mi khat aum hin na. Mi ni ahin na. Result jong hoitah hung pot in ti chu kin jong, wish kaga bol tin ahile. Eiho hi Kuki society a ivet na hi la, lasa them hi, i um uvin na atam a itam u hi, ahivang iga vet na changval lasa, atam pen a ithum ahin, thum hong chu iga vet na hile. Achom chom na, mi chom chom kipunkhom a sah jiu in. Ahivang nangho hi family khat a ucha li tah kilungto tah a, Pathen vahchoi la sa dinga nahung kondoh dan hi a story hi nahin sei thei diu ham. Atahpen na, nungah Kikim, ama nangin hiche story hi nahin sei masa thei. Keiho kahung kiform dan u hi Pathen in kataonau asan in tin kagel uvin. Kei hi kaneo a pat in Pathen natoh kana thanom in, tichun Bible College a kana lut in. Bible College a kalut lai hin, practical ministry hon eina sol jiuvin. Chuphat le chun kanao Sennu hi kana kipui jin, ama vahchoi la sa ahin, hitichun vahchoi la ho kana sa khom jiuvin. Chulai chun Chingnou toh Lucy vang hi neocha cha hi lhon nalai jin na. Ahile, M.Div kasim kum, second year kasim kum hin jingkah khat devotion kanei in ahile, Solchah bung 21 chang 9 chu, kahin simdoh in. Chulai a khun Philip min chanu li anei in, chanu li ti ho khu abonchauvin Pathen thu sap phung in apang uve ti khu kahin simdoh in. Chuche chu kalung eitong kha mama jing in keiho numei te kahiuvin pasal kaum pouvin. Chuche chu jingkah pat chun Pathen kahin bot pan in. Pathen Philip chate, chanu te bon namanchah thei ahile, keiho jong neimangcha thei uve ti kahe e. Ipi lampang hi vang chu kahepoi hijongle, phat chomcha kanei sung hin ka ucha uva, ahile ka insung mite uva nalenggam na katohna thei diuvin, alampi neigonpeh uvin tia chu 2012 ni na, 2012 kum a hi kahung tao pan hitan. Chu in a kahung doh in, kanao te ho jong neocha cha hi nalai jin, chuche chu keiho kana chapang nalai in na, kapa in prayer house khat eisah peh uvin in a, abanin, lhanmol ho dung ho dung hin kanao te ho kana pui jin, Pathen in, lampi hin gonpeh uva phat chomcha hijongle, i ucha uva Pathen lenggam a dinga ibol thei sunsun a kilungtoh tah a ibol theina diu, lampi hin gonpeh na dingin tao ute tia chu kanaote ho toh kana tao pan jiu ahin. Hitichun kahung chal uvin, hitia vahchoi la kasah khum diu ahi ti jong hi lunggel in jong kana nei poi. M.Div kahin chai hin kei jong Cambodia missionary dingin kana kalsong pai tan. Le chulai chun kei ka um thei talou jeh hin, kanaosen in kanaote Lucy toh Chingnu toh vahchoi la hiti jong hin sa khom khom kit uvin na. Kanaote ni chu vahchoi la asa thei e ti thong chu ipi cha idea jong chu kana nei sam poi. Ahile, Cambodia ka um lai jing in jong hin ka prayer partner ho toh, foreigner ho prayer partner ka kisem in, mo toh ka tao khom jiuvin, kei seh seh missionary a ka hung ding hi ka lung acham kim poi. Hichun ka naote ho toh hijong le, insung mite ho toh chomcha hijong le, Pathen na ka inko uva ka toh khom theina diu, alampi Pathen eigonpeh theina diuvin, nei taopeh uvin ti chun kana share jin. Ahile khatvei hi, ka naosen hin WhatsApp ma ala sah dau in thot in EPF, Evangelical Prayer Fellowship kiti khat ana um in, second Saturday seh le na. Cha khon vahchoi la asah nau khon ihin thot in. Ahile, chulai ka loi ho toh ka um kim peh nu hin, ka loi ho koma chun ka naote la sah ahi e, ngai uvin e, ka tin, ka naote la sah chu ka lha in. Ka lha hile ka loi ho chun, Teacher Kim, this is your time na. Tu hi Pathen in na taona asan ahitai. Ina kile in lang, Pathen alampi na hin gonpeh hih in, na naote ho toh Pathen vahchoi la sa uvin lang, Pathen lenggam lah be na ding hin, vahchoi la apat hin kalsong uvin ti hin, eihin thum uvin. Ahile kei jong, athusei u chu dih ka sa in, ka contract jong ahung kichai in. Hicha chu ka hung potdoh in 2017 August lha chun ka hung potdoh in. Cha pat chun taona insunga jong ka share in, hichun ka hung kiform uvin na, ka hung kiform uvin, gangchal in, la ho ka hin jil uvin, shooting ho jong ka hin bol uvin, October lha ka kipat nu hin December lha in release thei in, first album chu release thei in ahung um in. Hiche jouse hi ka gel a hile, keiho ka bol thei nau, ka chih nau le ka thih vang u hilouvin, amavang Pathen lenggam a dinga ka bol thei sunsun tia, ka Pathen kana but nau chu, Pathen in ka taonau asan ahi tin ka lau ahi. A very, piti na, story sao tah hin na, na hin sei le chomcha kisai in. Hichea ka ga het nom kit khat chu naote hoi. I u nu vin na, u insunga, u pen in, hitabang suggestion ahin bol a ahin sei a chu nangho iti react na bol uvem? Ipi iti na hi uvem? Tidan chu nangho chun first a chu, la khat na hin sah uva, na hin thot la ama chea kona chu inspiration a Pathen lampi hin gon na hijong le. Ama hung doh hiti tao ti an ti uva chu nangho, itabang reaction na na um uvem ti chu. Na lunggel u itabang ham na hin sei thei diu? Hiche chu ken hin sei ta di leng na. Hiche chu, phat sot tah kana taona u ahi in. Hiche pen chun, kei hin ka changa la kana sah jing ahi in. Ka un sei ma bang in, ama nung kana jui ji in. La sah chu kana thanom mama jing ka neo a pat kana bol ahi in. Hiche jou a, hiche lai tah hin keihon taona ka ngaichat jing chu, prayer manga ka u toh khatvei ka che hin. Pathen in jong iti ham aphatsah lou ti di ham na. Hichea chun kei kom, ka u koma hin kana sei in, ka neo a pat ka thanopna ahi jeh hin, cassette khat beh ka semdoh na ding hin nei taopeh in kana ti jin na. Ahivangin, Pathen in lampi chom kei ka gel sang a sang jo in na, lampi ahin gong in, ka naote ni jong hin la ahin sa in na. Hichea ka u in ahin seidoh chu ka taona chu ka gel a hile, Pathen in eipui nau hi sang ka sa val lou in na. Keiho chu, ka lekha sim lai chu ka hi nauvin, ka lekha sim u chu ka tha u, ka lekha sim lang ka peh sang uvin la jil lampang ding chu na, thanom tah in pan ka la uvin Pathen ka thangvah e. Chule ka u chunga jong kipa thu ka phong e. Ahile abana chu nu le pa in ipi reaction hung kit nam? Hitabang a na hung kigot pa chu hinge Pathen thu lam chu hi nai na, nu le pa chu ipi na kipa dam, but till then, iti react abol uvem? Amasapen hin, ka nu le ka pa hi, keiho ka gel bang hin, kipah chu kipah nante, ahinla alungthim lhona hi, ajeh chu album ho kisem teng le hin sum le pai jat chom chom hung ngai ahi in na. Alunggel lhon kei ka gel dan in, amasapen hin vang hin gel thei lhon ponte ti ka tahsan in na. Ahivangin ka nu le ka pan chu aseidoh lhon poi, ka bolna jouse u, ka sahna jouse u ahin ei support uvin na. Amani a reaction chu ahile, akipana hon eimusah uvin, asung lang a, anop lhon na, anop lhon lou vang chu asei lhon pon na. Ahivang kipah lhon e ti chu ka he. Kipah lheh lhon ding ahin na. Ahile, Chingnou in na boldoh jou a chu ipi feeling hung am ti chu, what did you feel? Moment hiche pet tah chu, hiche ho na bol tai. Hiche pet chun na. Kei lunggel dan chun, u chali numei ngen ngen kahi kit uvin pasal um kit lou ahi in na. Hichea chun mite in keiho a kona kihilna thei, numei ngen ngen nei te insung jong keiho a kona kihil thei dei tai ti kipana khat ka nei e. Ahile, na story u chu, na hung kondoh nau toh, tua hung chai nau chu very piti de ha. asao in na, chule inspiring jong ahin. Ahile, Blessed Sisters na, tamtah na kihap thei u hi, but why do you choose this Blessed? Nungah Kikim koma hung sing ka. Ka kipah e. Blessed kiti thucheng hi phatthei channa thucheng ahi jeh hin kana dei in. Hichun ka min seh seh jong hi kei hin Blessed Lady, ahilou le Blessed Kim katin kana kihap jin. Ahile hiti kahung kiform u hin nasei ma bangin min ding hi kahin hol uvin na. Keiho jong idea ka share khom uvin. Ahile taona toh thu in ka share uvin. Pathen koma i tao diu ajeh chu i kiform nau min seh seh min ajah jong le kipana nei theina ding na, themkhat geldohna thei anei theina ding ti chu kana share uvin, kana tao uvin. Ahile, nikhat hi ka kingaito ving ving ahile, uchan li itobanga Pathen vahchoi la sa khom kiti hi, khat chu ka he in ahinla amaho hin gospel toh love song sa khom ahi in na amaho hin. Sa khom in Philippines a pat na Fourth Impact te ho kana he in. Ahinla, eiho Kuki society hilou a India sung jenga jong hi ucha li la sa khom ti hi ka het khit lou le, ka het lou dan in ka he in. Hijeh chun, hiche lai eiho insunga numei cha hijongle, i bonchauva la sa thei a i hung um uva ahile, Pathen a kona phatthei channa lenpen ahitai. Hijeh chun i min u jong hi Blessed, hiti ban le ucha na sisters, Blessed Sisters tin kimin vo te tia ka hin share ahile, ka naoten jong pha sa soh kei uvin, ka nu le ka pa ho, ka nu le ka pa koma jong idea chu ka share uva ahile, amani jong hai sai mama jing lhon in, Chapang a chu Blessed Sisters a ka kiform. Ahile, naote ho jousen accept bol u. Aphat na phai na, kilungto, unity very important na insung khat na, alen pen khat sei naoten support bol, aphat na phai na ahile, la 10 exam pi to 12 exam pi, nungah Lucy le nungah Chingno na. Nangni koma hung in kating. Lekha sim toh lasa hi iti na chepi ham, 10 exam pi jong kahin tin chu 12 a jong na. Amasapen in, nungah Lucy koma hung in kating na. How do you manage? Class 12 ka sim ahi jeh hin lekha ka ha sim lai tah chu ahi in. Chu council exam ho ahung um kit ding ahile, kei hin lekha ka ha sim ding pet tah chu ahi in. Ahin vangin, Pathen in ei lungsetna ho le na Pathen na ka toh nomna jeh hin, la jong, lekha jong ka sim tha mai ahi jingin. Ahinla, abang kom teng hah ka sahna jong tamtah aumin, jing dunga exam ka bol ding ahile tuni lha a, Pathen jal a kimanchah khompi nom nei tahtah ho dinga chu ka kalsong kit jin na, gari chung ho a hin lekha ho ka sim jin, anting le gei tahtah in bong lhun ji ting jong le ka sim jin na. Ani chun effort ka pe ka ti nom in na. Khatna chu, abang kom teng mi ho chun asei jin, thil ni hi achi bom thei poi ati jin na. Ahivangin, Pathen na ka toh nom ahi jeh chun, la jong ka sa in, lekha jong ka sim in, ahi e. Manage hoitah na bol khom ti chu ahi na. Aban teng le nungah Chingno koma ol in na ching kating na. I kihou nau jong chomkhat ahung sot thim tan. Blessed Sisters ho la chu viewers ho le mipi hon avet nom diu tahsan aum tin. Na album ho hin ve chen in chule, Ka Chan Dia Lom Lou 2017 le 2019, ningkum le 2017 a na kitho chai release na kibol chai sa la ho chu agom khom in achom lam lam nan ta in na. Nangho, nahung jih u toh nangho koma dedicate chu viewers ho vet dingin chomcha ga lhau hite. Ipi ho jouse, Blessed Sisters ho, ja kahin sei hin ve chen in chule kin Ka Chan Dia Lom Lou visual album chu vetna ana nei u hite. Lhon sem jing te ho. Nopna ni le dana ni a. Insung maicham sem jing te ho. Gol le dang maicham huipi gopi, kimaitopi. Dana le kipana ni tina, kimaitopi. Hinkho chomcha hi kakilhan e. Kipana hinkho chu, chulou ding kanei tai. Kalunga Jesu achen phat in. Mit eive le, ngolhoi sanante, kanei ding hing jing Pakai Pathen. Chimlouvin, seila in kong lenge. Hei lutma hei khom jing o kachun le jo. Sana sangin nalu jo lhon navon choi cheng ding. Tuni sa hen lang. Thongko chu jong le. Kipana hinkho nopna hinkho hoi. Ya um ya igel em. Vannoi huhhing Jesu a bou a um. Lungmonna bukim, ngailutna bukim nei. Christa toh chenkhom hi, kipa hinkho ahi. Mihem tahsa le lhagao hinkho, Pathen khutsoh thilsem loupi pen. Hinkho ahin, hinkho ahin, lunggil tah a. Vahchoi la collection chom chom ho chu ina ve tauvin, nop jong anom in ahile tuin, kihoulimna son chi pai jing katin, jo a kaga doh ban, nungah Chingno koma jing katin na. Na lekha sim toh hiche la sah hi, iti, balance na bol a. Ka la sah toh, ka lekha sim hi ka unu a toh kei a ki difference jing ahi na, ama hi lekha sim pon a pon jing, kei chu ahile, ka thase in lekha sim hi na. Thengtah in sei ding in ka jou ka sei pon ka thase na ka thase ahi in. La, lekha ka sim ji teng le ka lung a hi la sah di bou bou ji. Ka u te toh pot di bou, ka unu hi toh si na ka u sen hi. Ama hi toh jia, ka nui jiu chu ka lhangai ji lekha ka sim phat le. Ka sei ji in ka u te koma. Kikhen lou in, lekha jong sim lou in la sa sa jing tau te ka ti ji in na. Hijeh chun kei hi lekha sim ka thase jeh chun ka nu ten bol ding a eikoi doh jiu in. Ima jong ka hepha ji poi. Ima ka hepha ji poi kati chu ka lekha sim toh ka la sah dan chu na. Iti sei ding ham, akikhehna um poi ti kahi. Hoitah na chepi tina ahi na. Ka chepi, langkhat na jong ka chepi, langkhat na jong ka chepi na. Ahinla, ka la sa langa chu ka lunglut joi kati nai. Lekha lang hilou a la sa jo a ka lunglut joi. Adih na, we should always follow our hearts na. I lungthim pa hi follow ngai hin. Tulai, eiho, parents atam jo hin talk show kibol seh le na. Eidei a chu parents ho dei pa hi pressure ipi teng le. I chate dei jong chu neokhat na preference pe ngai chi thupi hin. I heart na follow ibol diu, ding le chun pachanna inei diu ti chun. Ahile, tuin, tua hin sei bang chun, nungah Chingno, aneo pen nahi na. Kikhen lou hita hin la sa khom jing taute, um khom jing taute, na u te na ngai na lungset na khat. Ahile, ahivangin, thu kija toh kibah le. Insunga i unu ti taute na, na unu alen pen, nungah Kikim vang hi tu hin, jinei dinga, um ding thu na kija in. Hiche hi na ja a hi nangho aneo lang ho sese hin. Ipi na gel bang tua. Ti chu ken hin sei leng na. Ka u jinei ding chu ka chan chu iti ham. Athu chu masang chun mi chun dongma kinei soh kei hijong le na. Masang a dongma nei toh ji dinga hung kidop mi lunggel kibah lou dan chu. Ka lungthim a hin. Ka hom tho val ka u chu tun ka sei jong le ka mitlhi soh un na. Yeah, it's all right. Very emotional na. It happens, it happens. So, leiset a hi na, kicheng khom, kium khom lou hi na, ucha pasal jeng jong na, kikhen ahi in. Pathen thilgon hi ta na, nalung neo lou diu hi, insunga unu pen pot jong le, every, niche le na kimuto thotho di na, i nao na chi thei ama chu pot le hung talou di tina jong hi pon na. Cha chu emotional behseh lou sanga chu lunglhai sel a, kipah tah a na lhahdoh diu na, lunglen tah a na lhahdoh diu hi ti chu kin jong request ka ga bol hi tin na. Na kingailutna ka vet le kin jong very, ka thang ase in na, ucha hitia kingailu kilungset in mi um behseh lou ahi in, Pathen in na ham vuh jing u hen lang, unu chu apot man a, ama chu hung talou ding hi, kimu talou ding ti vang um poi, na lung neo lou ding chu ka ga sei be hi in tin na, emotional lou ding. Ahile, tuin, chom khat a ga che kit leu hen. Emotional jiu chun funny talk sa ga che teo. I u nu ti tau te na, nangho dinga na u, nungah Kikim. Ama, ajipa hi, aji ding pa ti tau te na, adongma pa hi na phatsah nau, hoi na sah nau. Phatsah e. Hoi na sah nau na, nangho dei tabang hi na. Ka lunggel in ka u hi, Pathen natong ahi jeh in na. Pathen a atoh khompi ding mi ka dei mama jing uvin, insung maicham a jong ka tao jing u ahi in. Pathen lungset in ka tao dungjuiyin, ka tao sang uva joh, ka taona lam sang uva akhal jam in ima pui uvin na. Ka u diu pau hi lung jong i lungset uvin na. Ka gel sang uva sang joh in ima pui uvin ahile na. Ka lunglhai mama jing uvin. Bamra si tha. Loi ta hin chule kin jong request ka bol chu kingailu mama jing uvin. Ahi thei le, nana pui doh nang jong um kho koma hung cheng thei le vang sen. Hoi jo ding hi ti chu, joke sai ga sei hin tin na. Ahile, tuin ga che kit leu hen. Gospel la chule love song aum in na, ijong na hin sei tan. Gospel la le love song kingaina la, tahsa lama la, lhagao lama la, isa khom jong mi aum in na. Hiche hi nangho gel dan a hi, iti na gel dan, nangho lunggel dan a hi. Hiche sa khom hi pha na sa uvam, ahilou le sa khom lou pha, nangho gel dan a na. Kikim in na hin sei thei. Midang vang chu ka hepoi na, personally kei a vang chu love song ho ka ngai le hin, a music seh seh ka ja jong le ka lunghel ji, asuhsah ka um ji lou, nilhum kei kei a na, jingkah kahung tho lha lha Pathen la ka ngai ahile, nilhum kei a hita chu Pathen la chun eipui jin. Love song ho ka sa hilou, angai seh seh, a music seh seh ka ga ja jong le, nilhum kei ka ngui ji, ka lunghel ji, asuhsah ka um thei poi. Achu kei personal tah a jong hi ka kidei poi na. Ache koma, ache thei le vang chun, amo chu, ki balance thei le vang chun, apha mama in. Kei ka personally a vang chu, kei hina dungjui a vang chu che khom thei ka sa poi. Midang vang chu ipi ham, ipi ti ham vang chu ka he poi na, ka sei ma banga, aphat le aset chu thu chom ahi tan. Kei ka hinkho jong, ka tahsa hinkho jong, nopmo liu ji jeh ahi, love song jong hi ka ngai be poi, ngai jong ka ngai kha poi, min an pha na, ka ja ji chu thu chom hi na, thu ahi jeh na. Ahi na, nang gel dan a vang chu, akiche khat na jong hi ti chu ahi na, ti chu hi mi lunggel kibang lou ahi in. Ahile tuin nungah Lucy pa vang hung sei kit ing kating na. Ahile family a hi, na u te lah lah a hi, na u, sorry, na u um in na, na u na chunga nin na nao khat na, nang hi alai tabang na hi na. Ahile amaho koma hi insunga hu iti nom jiem, how do you react? I chu na sei le da. Keiho hi ka kivop ji teng ule mi hin ucha ihi sah ji pou na. Adih dih in keini loicha ihi sah ji. Abang teng le apeng kop jong ihi sah ji ka kivop dan u hi. Ucha iti le kijatona chu aum nai na hijongle pao dan ham dan umchan dan vai loicha dunga ka kivop jing u ahi in na. Ka u te chu ka ja jing in, chule loicha dan in jong ka kivoppi jing e. Ala neo pen, nungah Chingno. Ka u te hi, kei dingin apha mama jing a, adihset in kei, ka u te amaho u ka nei hi kei hi vangpha ka kisa chom in na. Kei hi ipi ti sei ding ham, ka u ten eipho lou ahile, ka neo lai pat na khel ka hi in na. Akilai khel ka hi in. Ka u tahpen nu hi, eipho ji, eihil ji ahin, ama in hichan chan eipuihoi ahin. Ka nu le ka pa sanga eihil joh ka u nu ahi in na. Ama chunga jong kipa thu ka phong e. Ka u te jouse chunga jong kipa thu ka phong e. Ahile, pachanna na, blessings background a nu le pa khut hi ajao ajao hin na, nu le pa, nu pa te, nu le pa ten ichan geiya na lungset uva ichan geiya na support na ham hiche nan bol uva hi, na hin sei thei a story chomcha. Hinge ka nu le ka pa hin ei support mama jing uvin na. Aneo pen a sei dingin la ka hin jil u hi numei ngen chan theng keiho ka um u le ka potdoh u le in a cha ding koima um ji tapon. kasei ma bangin October a kakipat uva December first week a release dinga kakigot u hi jeh chun, asun ajan tobang a hi la kahin jil u ahitan. Chule shooting jong gangchal a kabol u, recording jong gangchal a kabol u ahin. Jingkah bu hon ho ban le kong sop ho gege hi kanun eibolpeh u hin na. Kavon ho jong anetna le kadalhah uva kanun eisoppeh jiu. Hita chu um in. Chule la kajil nau hi in muna kajil lou teng le kapu Lunneo koma la jil a kache jiu ahi jeh hin gari tol ding kaum ji pouvin, kapa in gari eitolpeh jiuvin, sun le natoh ji keiho la kajil jiu, nilhah jongle la kajil jiu, jan teng jongle kapa muna eimut soh ji ahitai na. La kajil nauva jong alulhuhna jong tamtah um jing kavet le kalungset mama jeng jin. Hile keiho chu jan pung 8, pung 9, pung 10 lang chan chan kakijil u le kanu jong ana imu deh ji nailou na, eini nga jiu, imu soh pumpum uva eini nga jiu. Kahung lhun teng le maicham hoi tichun kasim khom kit jiuvin na. Kabon cheh uva katao lou, katao jou lou niu jongle mi khat thalheng in tichun taona kamang kit jiuvin. Kanu le kapa hin tha le jung seh seh hilou, lungthim seh seh hilou, taona jong ima jousea na ei support u ahin. Amani tobang hi nu le pa kanei khah u hi keiho jong vangpha kakisa mama jing uvin. Mi dinga vang chu mi mol tah hilhonin, mi hausa tah tah jong chu hilhon poi, china thepna sang tah tah nei jong chu hilhon poi. Ahinlah keiho dinga vang hi leiset a dinga amani hi kakisonpi pen u le, keiho dinga hausa pen teni, ahoi pen teni, aching pen teni a kagel u ahin. Kanu le kapan ei support lou hile chu hichan hi kagei lou diu ahi na. Hichan a ei support jal uvin kanu le kapa chunga jong kipa thu kahin phong e. Nasei ding na in jong tuni hiche talk show ding jing a hi ipao in na, nahin pui uva nahung khom u hi. Na story u ngai ahile very exciting and very refreshing ahi na. Kei jong kathanom in. Ahile tuin, office, music video hi hin vechen in hi 2017 a nana bol tauvin na. Chule kachan dia lom lou hi ningkum 2019 a nana chai tauvin. Ahile hichea la ho lah lah hi mipi hon angaisang pen hi itobang bang la ham, nahin sei thei diu? Ngahsen nu hin sei. Hin vechen in first step a pa hi, Pathen jal in angaisang tile la chom jousen angaisang in na, la jouse jongle angaisang ding. Min comment sei na pi pen chu, Insung Maicham kiti la le atepi ding umlou ngailutna ti la chu ahin. Second step a pa hi kachan dia lom lou ti la sunga jong mi jong angaisang ding, angaisang soh kei uvin hijongle na. Min ahin track ahin ha hol pen tile comments na, ahin ha pi pen chu, Chenge ti la toh khat chu numei lhahna ti la ahin ha comments pen uve. Ahile hiche nathona uva la ho hi nahon nakisem ho ham, ahile min nasempeh u ham na, athucheng ho, chule a lyrics ho, a tune ho ti tau chu hi nahon nakisem thu ham, ahiloule min nasempeh uva, chule hiche napohdoh uva hi sponsor koi koi in nabol a ham, nahin sei. La hi atamjo kapu Lunneo, Wycliffe Lunneo Kipgen in eisempeh u ahi na. Ahi kapu hi jing keiho jong, ngamsung tah chu a-on lou jongle, a-on na thei thei dinga hi kaga sei tho jiu hi ama jong ngailutna nei tah in la ho jong eisempeh uvin, achule aphat man tamtah ho eipe jing uvin, ama chunga jong kipa thu kahin phong uvin. La hi atamjo kapu Lunneo in eisempeh u ahin. Keiho la sem hi second step hung khat ajao na, keiho ka lyrics kakijih u hi vang chu atune chu midang in eisempeh u. Ahin chule khat le ni kikah khat le ni hi la sem ho a pat na kakila u. Mun chom chom a pat na kakila u. Mun chom chom a pat na na. Ahile, la nahin sah nau hi, music video vet thei a hi ni nathodoh tauvin na. Ahile, family history ti taute na. Pu le pa te khang a kona la sa mi nahung hiu ham, or nangho kihambol a kona hi la hi nahung lunglut uva nahin sah u ham? Hiche case khat jong hi um ding hin na. Maybe it's because of heredity or kihambol jeh ham chi hi, ipi jeh ham nahin sei thei? Lasa, kanu le kapa khu lasa mi chu ahi behseh lhon poi na. Lasa mi kiti teng le koima lasa theilou chu um deh poi. Chutia lasa them vang chu aum lhon poi. Pathen phattheibohna jal ti ding dan. Nang khat na sei dinga jou a sei tabang uva chu Pathen koma kathumdoh tho, ti tho, ti thei dinga hi um ahi in na. Heredity vang chu ahi sang poi. Pathen in phatthei naboh nau khat chu ahi na. Ahile hitia la nahin sah nauva, tahsa le lhagao a che khom hi jeh in na, hahsatna gentheina hi ito lou thei u ahi pouvin na. Hichea hitia nahung kigot uva, Pathen vahchoi la sa dinga na ucha uva nahung kondoh uva hi, hahsatna, aboina itobang bang nato uvam chule, hiche iti overcome nahung hi ham, nungah Sennu koma? Hiche chu hi neo khat gasei sao diu ti ding leng na. keiho hi kahung kivet uva, kahung kigot uva pat in, Pathen in eimapui tutu uvin Satan jong kihapai in na. Shooting kabol sung uvin jong adammo kakilhau vin, kanu bang chu, suddenly ti ding ham na. Masanga chu damsel, mi la kahin jil uva pat in, akeng lang khat hi thi ding bang hin ahung um in na. Hitabang ho, kato hi, keiho lungsunga chun la kajil vang uvin lhadaina tampi kanei uvin. Hinla, katao jing, nilhah seh le katao jing uvin. Kapa in insunga kanu chu akeng ho amehpeh ji in na, keiho la kajil ji uvin. Taona kamang uvin. Kalungthim a ahung kilang khat chu chun la kajil la. He nu hi shooting ibol chai teng ule hin hung dam ding ahi kati hi kalunga hung ging in na. Kabol chai chun le Pathen lungset kasei ma bang kalunga ging ma ba bang chun kanu hi ahung dam pai jing in na. Hiche chung, chu thuchom hi kit tale. Second step ma kabol uva hin kanao Lucy hi akeng alang thi ding bang hin ahung um kit in na. Ka shooting bol ban lai tah u hin lekha sim jong anga tai. Hiti chun kabol ban u ahi jeh chun hi, ngah thei jong hilou. Le lhepna ibom dan u chu. Lamdang kasa mama in hijongle hung dam ding ahi ti kalunga akilang kit in na. Doctor chom chom kavetsah uvin. Taona haman in kamang uvin. Hitia kaum jing lai u chun ama jong, adammo pumpum in lou kanehsah jiuvin kapuidoh jiuvin na. Lhepna kato hi chi len pen kasa in na. Hiche ho hi keiho thahna kajo ahipoi. Pathen jal a, Pathen imapui jal u le na. Pathen thah jal a hichan hi kahung phah u ahi ti le, kan kho ahi ti le, ka overcome na, kan bol. Pathen jal ahi ti kati nom. Pathen, lhepna chu Pathen taona toh thuan overcome nahin bol uva na. Tua hiche normalcy a hin ahi ti chu ahi. Ahile la hi nasah teng le, mi li nahiuvin, o khat na nasah uvam, o chom chom a nasah uvam? O chom chom ti da, kasah teng ule khun kabol min kasah uvin, ahivang recording kabol a vang chu o chom chom a kabol. O chom chom a na. Ahile studio a nang o ahin na. Recording chu recording ahin na. Chule mi editing ibol toh itoh. Hijeh ahitai. Live ti tau tena musical instrument jong khat cha jao lou ding. Hum thetna tua hi la khat nahin sah diu hinte request kaga bol, mipi ho jouse dedicate kabol na. Nom lou ngailutna hi tau na phan tin ti khat. Chila hi kapu Luneo, Wycliffe Luneo Kipgen asem ahin. Aman jong hilong puma ana sem la ahin. Keiho jong shooting kabol lai uva. Koima in iti a tha, mi preaching a pat jong hilou ahivanga, ala kasah uva kona keiho jong hilong puma kana sah u la chu ahin. Atepi ding umlou ngailutna. Thil jouse hung bei ding ahin. Tui jong kang ding, pahcha jong hung mol ding. In minu mipa insung kingailut jong hung bei ding. Ahinla Pathen mi ngailutna vang bei ponte. Hila hin. Verse khat le chorus khat kisa nge. Pahhoi chuna, thingna louna pulna. Ngailai kikhenna gam kahinkho hi. Pakai nei ngailutna, nei pui dan ho. Kagel kom le, loupi kasa. Hibang loma ngailut kachan theina. Chonse thi ding kasa ei lhadampu. Lomlou ngailut ei chan Pakai Jesu. Atepi ding umlou nei ngailutna. Wow. Kolpa kisei talian. Ei bepi diu mi jong le viewers ho jousen jong. Avetna uva enjoy nabol uvin tin na, Pathen loupi hen lang. Na voice ho chu ahat nin na. Mi hi voice hi chom chom in na, ate loi um in api no hoi, api lang in achi in. Ipi ti da, Pathen vahchoi nasah u jongle, ipi ti da, iti mu kithou tabang khona khat aum in, iti kisei na, very inspiring ti taute. Ahile, nungah Lucy le nungah Chingno, u teni toh company nabol teng le, amani koma hi, hoiche nop nasah pen ham, ama ti toh, shooting nache phat nau, ina naum phat nau, te ipi hoiche nop nasah pen ham? Anopna hi achom chom ahin na. Ilungkham ti ding ham, ahilou le kipa lou ti ding ham na, ilungmonna, le ikipasah ding, atoh thim ka u sen am kit na. Le, ilhadai ti ham, ilekha lam ham ti ham, ei tilkhou thei ding ka u um kit in na. Le, ima jouse ahin na, amani. Ka kipana lam hen lang, ei tilkhou ding jong le ka u teni. Ahile nungah Chingno le nang neo pen nahin iti nom ding ham, nadei pen? Kei hi kipana lang ngen ngen ahi na, lungkim mong mong hi khalou kei hi sunga jong kanu le kapa jong. Ken til ka nui nui jing e insunga jong hi na. Ka u Sen hi toh jia, keiho hi ka nui jing e. Atoh lou phat jong le toh lou, toh lou ka ti kit jing nalai u ahi na. Ka u hi toh sin, ka toh dan, ka nui na langin asei na. Ka u Ngai hi ahile, ama hin ka lhahsam teng u, ahilou le ka lhahdai ni teng u jong le, ei tilkhou thei in aum jin. Amani achom chom ahi. Anop dan chu chom chom. Joker jong um, counselor jong um, anui hat jong um na, Reusi chu bulhing ahi. Ahile, kihou nau jong anop min na, phat chi lam a kihe poi, nangho jong na lel ta diu tahsan break chomcha ga lau hite o. Mipi ho le viewers ho jouse, Blessed Sisters ho toh kihoulimna chu phat chomkhat na khongai u hitin, nangho jong na kichol uvin lang, break chomcha ga lau hitin, break hung kichai chai le kahung pai kit diu ahi, tun break na lau hite. Avelin nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Injua kahin sei bangin, Blessed Sisters ho toh kihoulimna ina nei uvin, and I'm also blessed now. And I feel blessed. Praise the Lord. Studio jong hi, this studio Impact TV, Kuki Channel studio, I'm very blessed hi anom in. Tuin la kihoulimna sa pan pai kit jing u hitin na. I u nu la jinei ding ahitan. Nangho la, itile, tua hi kingaipi, kideipi nanei um am chule, pasal itobang nahon navet? Just a bit of jokes na. Fun. Chuchu min ihaldoh pen u hi na. Tutua hi, hi nge kin ipi jou kisei ding ham, kingaipi chu kanei e. Kei a bou kasei o. Ama teni a hilou, kei a vang ken tua nasei bang chu vet dan ti hi na. Insung maicham a hin kapa hin ini til, ini ha sei pen u chu nungah chapang nahi uvin. Tulai a min khangdong nungah ho hi alhem lha tam e, tina. Keiho topic thupi pen ahi e chu. Maicham seh le hin kaji diuvin, Saturday le hin katao jiuvin. Pathen lungsetna aga hi ka u chunga hi kamu pan u ahitai na. Ka u ding mong mong ahi, ama toh khompi ding mi kana hol mong mong u ahi na. Kathum mong mong u ahi, kamu ve ti katahsan. Tua keiho jong hi kapa in asei chu. Mi vaicha nei le gou ima ding kati poi ahin. Nalhuh ni teng ule tahsa lhagao a nakaitho diu. Pasal kadei ana ti jing ahi in na. Service lou jong chu kati pouvin. Kapa sei banga chu khamna thei a lop lou. Pathen kalhuh ni teng ule, Pathen le, tahsa le lhagao a, eitilkhou jing a, eikaitho diu mi. Hichu kavet jing e, tuchan a hi kavet jing e. Pathen lungset in, Pathen in kataona asan uva ahile, kahin mu diu hi jong kakinem ve. Kahin mu diu nati le, nungah Lucy le nungah Chingnu a jao hitan na, doh da tang kating. Ahile, eiho Kuki society a lasa ho hi, masanga lasa ho, chule tua lasa ho hi, nangho gel dan a hi, nangaisang u koi koi um am, chule amaho a kona nanghon nakijil doh thei u na, itobang bang koi a kona namu thei u na, nungah Kikim. Kangaisang dan u hi mi kibang kasa uvin na. Kangaisang u atam atam ti dan chu asa jouse chu kangaisang uvin na, kangaisang lou chu aumpoi. Keihon kana deilhen pen u ti deilhen chom ji kha na, Nu Ngaineilhin khu, ama khu ngai kasa u toh hilouvin a-o dan ho jong khu, keiho inspiring na. Like, kina chule alasah ho jong khu, lhagao lama jong very challenging ahi thei na. Pasal langa vang hi kasei thei poi, kangai jouse, ngai kasa in. Hichu lai hiche kangai sei, hiche ngai ti kasei thei poi, ihin dan toh kitoh tah, phat phat na lai ihin toh kha ting le, challenge eibol ji phat le khun ngai kisa ji hin abon chu jong chu hi lou hin na. Hiche atum ti vang hi kei vang kasei thei poi. Kanao te anei dia vang ke. Ale, nungah Sennu, la hi akichom aumin, akilhon aumin, na angan aumin na. Itobang hoi nahon hoiche choose nabol? Hiche pen hi kei vang hi kala kana sah pat na pat hi langoi kana sa jing in na. Ahivangin langoi kasah jing vang kahung kiloi khova kahin sah teng le la chu hi iti sei diam, mi lungsu tho le na, la chu hin kaho hi kitoh, ahung kitoh pen ji in. Keihon ka choose dan hi achom chom hi jing jong le, kei gel dan mong mong na, la chu lampang joh hi. Ka choose in adang man vang iti agel vang kahe hi. Na kibah diu katahsan in na, hichun na lunggel kibah diu a chin nabol hi. Ahile nungah Lucy koma ching kating. O ngaina ding ahi hi ipi bol ngai ti. Chuvang chu kasei thei pon na, kei jong o ngaina ding chu ka itao le hi ji. Ne le cha. Doh tho di ji. Ne le cha, ne o ngaina thei, ipi ti ham, add on a ding a, na i o ti chu ga ngaisah thei, ne le cha a jong depend nam, nang gel dan a. Ima vang chu kahe pon na chu ahivangin recording bol kale so lu. Chabang noi don lou ding. Chabang noi don lou ding, ati le so lu ni ani. Kam ta thei vang chu bol lou ding chu apha ji ihet ji u ahi na. Chu kasei. Ahile hola chi comment pen kha jingkah matah le pen kiti ho khu chu khu effective inte tia nagel? Chung chu. To some extent. Ahile, nungah Chingno koma ching kating. Na u te hon jong tamtah ahin sei tan na. Ahile, nang koma kahin doh nom chu. Tunja na un hin sei ma chu la hi emotional la na. Emotional na un kangaisang ti nangin la itobang la na ngaisang? Ken kangaisang hi, achoh lampang ahi na, angoi ho khu kangai a le kamut soh ji. Achoh a le, ipi ham, mi lung jong asu tho jin na. Kipana jong ape kati nom e. Hijeh chun la choh lang ho hi na, kangai nom jo e. La choh lang na. La choh lang nadei jo na. Ahile, tuin la international a ti tau te na, nangho in, eiho Kuki society a hin neo khat ga haimil leu hen tu te di hin na. International gospel artist ho hi koi na ngaisang uvem? Jan in sei bang chu Philippines a mi khat nati uvin na, amaho vang chu love song le Pathen la sa khom in nati uvin na, amaho ti ta la adang koi nangho inspiration ti tau te na ngaisang koi ma? Ken devotional song kaha ngai in na, la dang chu tamtah tah man devotional song kaha ngai in. Tuchan a hi, masang lang chu hite jong le tuchan a hi, ta kei challenge eibol jing le inspiring hi jing ti dam khat nin, Don Yon khu na. Ama devotional song ho khu jingkah kahung tho lhah jong le kangai jing. Ama la kangai nom pen. Kalha lha chu kabon ma kangai jiu hin na. Kani lha jong kingai khom khom ji hi jing, ama khu kaha ngai uve. Ale tuin mi het jong nahi tauvin na, lasa jong nahi tauvin. Ahile, eiho solfa training kiti taute na. Training tabang ho hi nabol uvem? Ahilou nabol lou ham? Solfa training ho vang hi kache kha pouvin. Kanao vang hin themkhat ana che in. Abu ne na khamang kha chu na kihen mai thei in. Adang ho vang hin thingpan a sei dinga chu na honest ya kahet lou. Ale tua hi, nungah Lucy koma na ching kate, Senu koma ching kate. Upcoming tua hi na, abana hi, unu jong jinei ding ta. Ama masanga hi la recording tia nagel lou um am, ipi ipi plan um am? Tua hi ka u hung jinei masanga na. Jinei masanga ti ding hi ama ding mong mong hin, tile ama gollhah ding hin keiho, Ka jinei jou jongle, kan jinei ting jongle na. Keiho sa ding thei mong mong ti ham. Keiho insung mong mong, keiho ucha mong mong a ding hin. Ka u a ding, ka u a kipan hin na. La khat ka pu Lunneo ka jih sah uvin. Hiche hi pen hi ka u jinei masanga recording ka bol ding ahi. Lhahdohna la na, gol lhahna la. Ahile, hiche jou a hi plan, project vang khat cha um lou lai na? Hiche jou a hi Pathen in pha asah le. Bol vang chu ka u chu ajinei le jao lou ding tina hipoi na. Hichu. Ka bol jom jing diu ahi. Na bol jom, bol jom ding na. Li ni le thum seh seh hilouvin tamtah hin bol doh in tin chu kin jong na ka ga tilkhou nau hi in tin. Ahile, nungah Lucy koma ching ka ting na. 12 exam na pe hin, 12 exam hung kichai teng le, ipi bol dinga na kigot nam, la langa hiche ding, na kigot na or na lunggel na lungtup ipi? Ivang chu akihe thei nai pon, exam chat hi date 20 le ka chai ding ahi na. Chule, ima sei ve khun ima akibol doh ji pon na, ka ma sei nom pon ahivangin, ahung lhun ahile, ipi ti sei ding ham, ka exam ka chai le chun aban ban um nante. Plan vang ima ka nei nai poi na. Ahile, nungah Chingno la class 10 exam na pe hin na, na result hi itobang hin ti cha expect na kibol a? Ti vang chu ka sei thei. Pass vang hung pass thei thei ding hin na. Pathen tahsan u tin na. Pathen. Tukum vang chu 11 ka sim tei tei ding. Lekha jong hoitah na sim be ding ban le la sa na ngah lou ding na. Hoitah na sim be ding ti chu ga sei na. Ahile tu in eiho Kuki society a boina neo neo jong i nei jiuvin na. Tutua jong eiho nikhat ni in jun jong apat ni jong ka hin sei tan eiho Kamjong district a Chassad kho hitia i sopi u nau, i nu i pa teu hitia genthei ato nau jong i jajap uvin na. Hiche chungchang thu ho hi, nangho ngaidan na hi ipi comment na pe nom um bang? Hiche hi ipi jeh hinte tia na gel bang? Tu le tua thusoh chu ahi in na. Keiho jong ka lunghempi mama jing uvin. Bol thei la imacha ka nei poi, hitabang i gamsung u, eiho society, Kuki society a tabang thil hung soh ho hi. Mi na vang chu, nang khat a i gel le, kikondoh hen lang, kithat jeng le ti ho jong lunggel a um in na. Ahile Christian perspective langa i vet na hile vang chun, Bible in na melmau ngaidam in ti jong um kit hi na. Chuvang chu ka sei thei pon hinla, ka lunghempi ve keihon jong, ka lunghempi ve ka bol thei imacha um poi, insunga jong taona ka hin kom uvin. Pan langa um sopite ho, keihon jong ka hin lunghempi mama jing uvin hinla ka bol thei imacha um poi, taona in ka hin jui jing uve ti chu hi in, Pathen in lungmonna, lhamonna na pe u hen lang, ajat jat jong in na malsom u hen. Chu ka hin sei nom ahi e. Chu ka hin sei bana nahon jong add on na hin bol kit uvin na. Taona i geldoh kit tailou a chu, eiho dinga chu revenge chu ahi jing in na. Pathen in amaho chu umpi jing hen, lhamonna lungmonna pe hen ti chu nangho kona wish, ipi ti lhamonna thu na ga thot kin jong add on a ka ga sei hi in tin. Ahile, tua hin chomcha cha ka hin dot diu ahi na, nahon jong nin don ding lang. Tunia na hung kivan nau hi na costume ti tau te na. Abom nge ki, abom kana ki, na kihouto to i kilou ven. Hiche hi, nangho hin la na sah teng le uniform na nei uvem ti dan chu hitia kivan ding. Na la ho hi ve na sometime red na chi nau jong, I mean, blue a na chi nau khat na nei uvin na. Hiti hi, hichi bol hi ti hi koi idea kona? Uniform hi o. Uniform khat, ka uniform chu la jouse ka sem soh kei in album ka bol na ho jong na. Chule keiho hi phat sa in ka um khom lou jeh u hin, WhatsApp group ka kisem uvin. WhatsApp group a hi dress design ho hi na, ahoi sa, ka sa sa ho chu ka hin upload jiuvin. Chi design hi aphai e, chi design hi aphai e, le chi color hi bol u te tia chu ka kihou jiu a na. Majority in pha ka sah pen pen a chu ka chi jiu hi in. Chule la soh a ka kalson teng u jong le tuni ipi tabang i bol diu ham, chule chi chu i tho diu ham, chule chi chu i tho diu ham tia ka kihou khom jiu a, pha ka sah pen pen a chu ka chi jiu hi. Tuni vang chu black nga dinga hung kihou hao hin na. Kei vang ka jao lou vang, ka hung jao ka kit in Pathen thilgon hi ti mai jing u tin na. Ahile, family, i nu i pa te ho hi, masanga pat na Churachandpur a kona na cheng hiu ham, ahile hoilai a kona Churachandpur a na hung chaulut na ham, ahile Churachandpur a cheng mama na hiu ham? Masang chun Simol, Yaingangpokpi lang Simol a kana cheng uvin. 2014 hin le 15 joh hin Churachandpur a ka hung cheng nau hi na. Tutu hin Sahenjang a hin ka cheng uvin. Sahenjang a na cheng u hin na. Ahile, in joh a chun nungah Lucy toh, nungah Chingno a hin sei hon in na, nungah Kikim toh, nungah Sennun vang na sei hon poi. Kan vel doh kit ding ahi na. Educational qualification, Aban le la tilou a adang a ipi nabol hon um? Kei hin M.Div kana chai in, Master of Divinity kana chai in, kachai chai in mission field a involve kana hi in. Cambodia kum 3 tabang kana tong in. Chujong kahung doh hin ECA noiya Cachar a kana tong in. Ningkum chun Meitei mission field a Manipur a katong in. Tukum hi seima tabang in golhah ding kahi jeh hin, ministry a ka involve ti chu ta khat mo, khat, ECA noi mo mo hita lou in na. Kache nom pat pat le kache, kabol nom pat pat le kabol, kabol nom kiti le amial si in, kache jap jap ji ahi vang a chu amo noiya hita lou na. Mission field a katoh jing lai hi in, mabana vang hin itabang hi dam vang kahe chin nai. Ahile nungah Seihon na? Kei hi tuhin LMS College a LLB second year kasim lai hi. LLB na? Ahile advocate. Chula nahung hi tai ding. Pathen phasat le. Pathen phasat nahung hi tai ding ahi in. Pathen in mi neo jong na. Adih lama ti tau te na. Ase lama hilou a. Lungtha, lunggil jong nahin pen ti chu ken jong kaga add on a kaga sei hi in tin. Ahile, nadu pen u ipi ham? Blessed Sisters ho du pen hi ipi ham? Sa la ipi nadu pen ham? Vatot. Vatot nadu na? Ka u te vang khe poi. Tunga kikim la ipi nadu pen? Dumo ti ka nei, kei hin seafood lang ka ha. Seafood na? Na? Oh. Seafood lang ka. Nungah Sennu. Kei hi sa lama vatot. Anche lampanga jong ha. Nga lampanga ngari. Ahile nungah Chingno la. Sorry, Lucy. Kei jong vatot kadu in na, anche langa kisa kila kubiu kadu di. Ahile lai chun ka vatot hi common hi na. Ipi jeh a vatot hi common hi three a. Mi thum a. Agu kadu e ji. Akang kadu e. Atahsa ta e le. Ahile aphai in. Eiho Kuki society a, khangthah te ho ti tau te na, youth ho lah a hi, tua hi, ipi, eiho hin ipi ibol uva, i society uva hin khantouna, machalna, kingailutna, kipumkhatna hi um thei ding ham chule, i society uva hin nadei pen u le, nadei pen lou hi ipi ham. Chi iti sip phat thei ding ham nungah Kikim? First point a chu, khangthah ten ipi. Iti society uva iti pan la. Iti pan la ding ham. Tulai hi competitive era hitan na, mi jouse competition hitan. Lekha sim ho jong amin mi a sim ahile phachom talou ahin. Chule vahchoi la sa jong mo sa sa le phachom talou. Ibol jouse hi amin mai mi a bol hi aphachom tapon na. Hijeh chun mi toh competitive, ta hung competition time a hung kiche ahi tah jeh hin ibol jouse hi master u ngai e, khanglai ti hon na. Soccer a hijongle master angai in mi hetthei a ga pehdoh ngai football peh in jong na. Chule lekha sim in jong, i kihinsona thei diuva i sim u angai in. Lasa hon jong chuti ma hin. I bol jouse hi, lai na i chepi jouse hi. Mi jousen talent chom chom kinei ahin. Chu i talent u hi hoitah tah chepi a master angai. Ajeh chu, tulai hi thil tha great name ho macha kimang talou, na macha jong kibolpi thei talou. Ahi jeh hin mi asang sang kichu chun aching la jong ching thim dih sat ti ho kihol hi tah jeh hin amin mei mei a tulai chi ho chu hi talou na. Eva i bol bol hi master angai chu ti le bol chun, khosung hen lang, houbung sung hen lang, veng sung hen lang ipi hi jong le, hichu i apply hin bol teng ahile, khantouna hung um ding hi, chu ka sei nom e. I bolna lam lam a lut ding tina hin na. Eiho hin atamjo in, mi khat an bol le ka kibol jat, khat an bol le kingolpi lou pa hi chu hin na. Jack of all trades, master of none ti na. Chu hi ha bol ding. Chu pailhah uva, i bolpi pi, i ngolpi master ngai ti chu Blessed Sisters ho a koma recommendation ahi, in khangthah hon ina het diu, ina juipi diu hi ti chu ka ga kin jong add on a ka sei hin tin. Ahile, how do you describe, la hi iti describe na bol gam na ho hin? La hi ka manchah dan u achom chom ahi in na. Sometimes keiho dinga chu as an encouragement na, keiho le keiho kitilkhouna. Chabang teng le numei kihin tin, neocha cha thema hung kiphunna jong um jin na. Ahinla ka lasah te ho ka ga kilha jin, kei jong ka lungnop mo teng le lasah te ho kan ha jin teng le. O, phat khat teng le keiho jong hung kikhen ding thei ding ta va chu la ka hin sah pom thei lou diu. Tua ka um lai sung sese va hi, hitia ka um ding hithei ka um lou ding thei na, kei le kei kitilkhouna tin jong ka mang jiuvin. Bang teng le chun, Pathen vahchoi lasa hi mun chom chom a kiche ji ahi jeh hin, mi ten angaichat pen chu suhhal ding, suhthou ding, ti ho ahi jin na. Hia chu mi ga suhhalna, mi dang a dinga chu encouragement mama na, ga suhthouna mama. ka man jiu ti di dan hi ti dan. Encouragement ana man u na. Ai nungah se nu, na u in ahin sei bang chun la hi mun chom chom a ka che tau te, hoilai lang la sa hi na che tau am, invitation hi hoilai lai? Ka che nau hi mun chom cheh ahi in na. A district in sei tho jing ding na. Chandel langa jong ka che uvin, Kangpokpi langa jong ka che uvin, chule Churachandpur sung na. Moreh, Chandel. Myanmar a. Myanmar, yeah, Myanmar. Myanmar na che tau na, chuti le international tour tabang hi tan na. Na pan va sanga outreach jong aban ban hung mi ti chu ka tahsan lal poi na. Ahile, nungah Lucy koma cheng kati. Na chena lah lah uva, na enjoy na pen trip hoiche chu ham? Kangpokpi. Ipi dinga na enjoy? La in sa ting na, ipi sei di ham. Ami hon agel ji vang, killer mama ji ahi na. A killer ji tah toh in amaho in jong, ipi sei di ham. Le halna jong anei uvin na. Chule hospitality na. Thi mu ve ti ding kei jing na. Eiho jouse chu, ahung kigo ding le, ka thanopna, lai jing ding jo. Na u chun hospitality langa thanom ahin na, ahile nungah Chingno, Kangpokpi tin na, na u in, nanga la, na chena lah lah, hoilai nom na sah pen am, min invite na hin bol na? Kei ka chena lah hi Moreh nom ka sa in. Ajeh chu Myanmar lang na, nom ka sa in, ajeh chu gam kimu kha louna gam, he kha louna gam a che di chu ka kipah jing ahi, ahinla. Lampi ka jot chu ka tha jouse abai. Kong kile chun ka thi di chan ahinla, khulang ka che chu, tia nom ka sa pen e. Ahile Moreh na ga che a chu, chi chu i sei vang uva hi, Manipur hi vang a chom chom hi tauvin na, kigamla jong hi tauvin. Amaho a kona jildoh theina, eiho langa i bol lou, ipi pi na hin mudoh? Ka hin mudoh chu ahile, aneh le achah lampang ahi na. Api pen chu neh langa ka ha lop ji hin, neh le chah lang ka ha he nin na. Amaho lang khu a al thei in, eiho lang toh kibang hi in, chi bou bou chu kan he doh e. Ahile, nungah Sennu in na, na chena uva na, mun tamtah na hung che di tau ka tahsan in na. Mun phabep khat na, apha na mu, mun phabep khat na, aphalou na mu, eiho Kuki society lah a, ipi tabang mo ho chu eiho dinga na, copy bol thei ham, eiho lah a ga expose thei ham chule, na deilou ho itabang bang na hin mu a khel thei um am chomcha na hin sei thei? Ken ka mu dan a vang hi alhangpi in, nom ka sah pen jong ka he hi na. Abon chu kei hin ka enjoy soh kei in, kei hin mi kamtam ka hi in na. Ka umna chu, hele, hello le, hitia chu chapang ho lai ho le ka tohna na. Nupi upa lah hi jong le, hitia chu ka tohna ka um hi. Iti ham, anopmo pen ti hi ka hepoi. Anopmo pen jong ka hepoi. Abon chu kei a, abon chu kei a kibang dan in te. Nopna sah pen na. Nopna sah. Ahile, nangho lah a han pen na, nungah Kikim vang ching kati. Naote ho na puihoina ahi, ahahsatna itabang bang na to na di chu. Ta kivana, chom chom kihi, tahsa chom chom, lunggel chom chom kihi ta. Ahahsatna to a chule, hiche ho hi iti na hin overcome ji a, na hung ikhat ji ham na hin sei thei? Seima bang ucha kihi vangin personality chom chom kinei ahi na. Hin dan jong chom chi jo a, kei la seima bang ama kamtam, keiho kamtam lou ka um u na. But anui che ki um, anui che lou ki um. Abangin la cho kidei, la ngui kidei, keiho ama um ji hin. Personality kibang lou hi ji hin. Khat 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 teng le chun i deilou dan ahung kibah teng le chun, akina hilou, ei vanga chu kiphun tabang ho hung um ji na. Chuphat le khun, ha chu hahsa tho jin, ahinla, keiho kikah a jong ka kithah ho kit ji uva na. Achu hung ki make up kit ji uva hi e. Kei, ei ja nau jong hi poi in tin, Pathen angailut nau ti ding hi jing in na. Ya kei ka hina le, ka chi dan, ka hin dan a, ka pui dan a, ka chi diu hi le vang chun, ka pu a ka puilut diu hi in. Ahinla amaho jong taona toh thu a kalsong jing uva. A unu mi mo pen hin ting imacha hi jong le na. A unu thusei ala ji uva. Amon dei mo ta khat jong chu ken ka sei ahile. Chi ji jo jo a, ka nao Lucy in sei ma bangin, jinga ka china diu khat aum a ahile, tuni ka china diu jinga exam anei ji na. Upai um ji lou min la, ei ngaichat mama jiu hi ting le. Nao, lekha kichoi na gari chunga sim jing tung o ti jong le, accept jing na. Lekha kichoi jia gari chunga lekha sim jia ka disturb ji ta lou, chuphat le chun kihong thip chana ka um jiu na. Ei la te ka na banga chu dress ho tabang chu, china chi tho te kilom e ti le khon, kilop tu hi ve tho sei jong le. I kilop diu hi ta ka sei la, unu thusei hi ja chu mial thei lou na, jia chu, unu thusei ajo ji, ajui jing u ti ding hi in. Ta chan sei ngai thei le jing u hin na. Ahana jong chu tamtah um jin hi jong le, ka kithah ho tu kit ji vang makeup ka bol jiu hin. Pathen jal a jong chu ka chi jom jing u hin. Pathen i het phot phot le chun na. Kan a um jeh a nuina um ahin, asa um jeh a dap um ahin, jan a um jeh a sun um ahin, chuchu hinkho a che khom ahin. Ahile, nangma ma koma che kit ing katin, nungah Kikim koma. Jinei ding nahi tai nan, jinei ding thu hi, ken jong details hi kahe behseh poi na. Who is the lucky guy na? Reveal nei bol thei ding ham. And the lucky day, anikho, aphat, ani den, chomcha nahin sei thei ding ham. Kilhahna hi 26, tulha March 26 le Saihenjang a gollhahna hi um ding ahitan. Card vang hi kaha tapon, loi le pai toh hi WhatsApp a kathot tho ahin. Chun tuni jong cha Impact TV a kon hin invitation le, invitation card kahin thot uvin, ajapha chan in lungset tah in nei hung pe uvin lang, card kamu pouve ti gel louvin, Pathen jal in phatthei nei hung boh uvin tia chu kahin pe ahin. Chule kaji ding pa hi, S Bolkot a um, Pastor Paothang Houbung ahin. Tutu hin TBA Finance Secretary tu hi. Tutu a hi amau Churachandpur a um. Motbung a um. Motbung a ho jo na. Aman jong ana ve le. Nahin dei che che in te na. Aphai. Ken jong kaga sei hin tin date 26 tulha na. Le ana chepi u hitin Blessed Sister, unu alen pen nu Kikim Haokip kilhahna chule jineina a, ina che teitei diu ahi ti chu, ken jong kaga sei kit ahin tin. Ahile, tua hi upcoming official music video hi vang nanei nai pouvin na. Ajeh chu tua in jong nei sei mang chu kivotna chu in jong la khat vang record bol ding ahi ti chu nalunggel nalungtup mo khat ahin. Unu hung jinei jou teng le, chomkhat vang sa hung boi ding ahin na. Ama boina hi nga, ama boi hung on khu nga ding natiu ham. Ama boi kah khu nangho thum in jong choma bol ding natiu ham. Ipi ti nakigel jong naote ho, nahin sei thei. Hiche hi aboi nga ding jong chu kagel pouvin ama, a-on phat ti jong chu na. Ama ajao thei chana ajao ding kati jeng uvin. Idan chu lekha sim akihi jeh in phat seh a vang chu, hung la hin kisijil jou lou ding, kikhum jou lou ding na. Official kihou vang chu hin kibol doh jou ding, hin kibol doh jou ding vang katahsan be pon. Ipi ka u, kei gel dan in vang hi, ahin, keiho ahin pui hoi ka u ahi jeh hin na. Ajinei nung jong le ama decision a hi che jing ding a. Hichu, hichu. Ajeh chu, kikhen mong mong ding kiti lou kina, just, amin a jinei ding khat chu na, Pathen min a ga kigopna khat chu bou ahi na, kikhen ding hi nai sai lou, hi na, nalung neo lou ding. Ahile themkhat in, ama family ho in restriction hin pe ta le, iti na react diu vem? Chuvang chu restriction chu pe hih inte. Ape lou diu na, kei jong kata, ape lou. Ahung doh lai ti diu ham na. Ahung kithum lai jing uva, chol sa bon a kasei tai. Phalna kakithum jing uva na. Okay, hitai na. Okay. Ahile, anom lheh jing na. Ikihou nau hi. Tuin, i unu, Kikim vang hi jinei ding hitan na. Nangho in jong, Senu toh jong chun kakihouvin reveal ahin bol tan. Lucy le Chingngou chu reveal bol hon poi ti chu kasei nai uva, naga sei hon ngai in tin na. Pasal itobang navet nam Lucy? Ine, leisna ki hilai jin, aching, athem, ahoi, ahou chu kidei nante. Hijongle tulai hin, keima na, kadei chu ahile. Hi jong hi na, kadei hi thutah, thutah a na, hi Honest, na? Kadei. Ahile Chingngou. Ka u in asei ma bang chun na, kei jong, mi kitah ding kangai, kadei in, aban le, sum le pai hou adu ada ti ho chu kave dih poi na, ahinla tu ta ding hin, kalunggel chu mi kitah, Pathen he bou, kalung in aum in na kadei in, ahinla, kalung a hin dongma nei ding in vang kagel poi. I class 10 sim bep jong nahin na. Aphat, neo si phat um ahi. Aphat chu nanga mai ding hin tin, u te um nalai hi. Ahile chomcha chan hin donbut, min lam phat jong inei sang tapouvin. Nungah Kikim koma, nahinkhoa dinga, nasumil mang mo pen moment ipi ham? Tuchan a dinga. Camp ho dunga kache uva na. Ka u chauva kilungtoh tah a kasah khom ho. Hai mi ba. Ahile, nungah Chingngou koma, navetda pen ipi ham? Kavetda pen ti dan chu. Anything. Mi kichehsah na helou, kihesah. Ahile nungah Senu koma, kahin seinom chu. Ipi, your favorite color, color? Color? Red. Red and black. Red and black na. Ahile, nungah Lucy koma, na school kaina a, nasumil theilou moment, school kaina. When someone told me, "I envy you." Story tamtah kinei ahi na. Apha in, kipa um lheh jing in tunia chulai na hung ga na hi ga kihou anom in, hichi, it will be a history now and Impact TV Kuki channel, Blessed Sister ni hita kihou jong, we are blessed now, ti chu kin jong ka ga sei in tin. Ahile achaina lam jong hitoh kilhon in na. Eiho Kuki society, hichi channel ve ho na, youth ho, nu ipa te ho, khangthah ho, chule adang dang ho koma hi vailhahna jong in ju le hin nei uvin lang. Hichi masang chun keiho Impact TV Kuki channel te in jong pe ding jong ka nei pouvin na. But as a token of love and appreciation ti tau te tuni, phat mantam tah u na hin lah lhah uva, Churachandpur a kona gamla tah a i pau in na hin pui uva chulai a i ga kihou u hi ka kipah uvin, hijeh chun kihet jing na ding in, hichi memento hi nan vet ding u le, hichi nikho, hichi phat hi na hin geldoh jing diu. Ti chu kin Pu Khailun Khongsai producer pa thalheng chule core committee thalheng a chi memento hi, Pu J Khongsai and family, J Songphijang, Vangkho Haosapu Moreh ama in sponsor abol ahi na, chi hi nan pe uvin ka ting, chi hi channel het jing na in ana kikoi uvin ti chu ka hin sei ahi, lungset tah in na sanpeh uva. Aban ban pass ga kibol u te na. Ka kipah uve. Keiho jong ka kipah uve. Hoi male. Ahile achaina lam jong hitai na. Aban ban in hung che uvin lang, masapen in nungah Kikim koma jing ka ting. Tuni chulai na hung a Impact TV Kuki channel studio a itai kihoulim thei u. Impact TV Kuki channel koma ipi na sei nom am chule viewers ho chule mipi ho koma ipi chule addition a, lasa ho gospel la hin sa ding khangthah ho na. Ahung khangthah ho koma ipi vailhahna nei nom am? Ka kipah uve. Kuki Talk Show a dia Impact TV ten phat mantam tah nei pi ti ho ka kipah uvin chule chulai committee ho jouse, chule ahin pudoh ho jouse chunga jong kipa thu ka hin phong uvin. Pathen in na mapui jom jing u hen lang, mite het thei dingin Pathen loupina hin phong jom jing uvin lang. Chule spiritual seh seh hilou va, physically a jong mite khantou machalna te ho pudoh jom jing dingin hung machal jom jing uvin lang. Khanglai te ho kitilkhouna le nu le pa te ho dinga jong phatthei channa hung hi jom jing uvin ti chu ka hin sei ahi in, Pathen in na mapui jom jing u hen. Kipah uvin tuni Chipinthei Talk Show, Impact TV te na hin kouna bon sa chung uva Pathen in phatthei na boh u hen lang. Mabana jong hung machal jom jing uvin lang, Pathen in na mapui jom jing u hen chu ka hin sei ahi in chule, hichea gift mantam tah nei pi ho jouse chunga jong ka kipana ka hin phong uvin. Kuki channel mapui jing hen, damsot hen. Ka hin, chu ka vailhahna ahi. Nang damsot ahile, nungah Lucy nang la any final words? Chinpithei Talk Show, kei ka kipah e. Kei ka kipah e, nungah Chingnom. Chinpithei Talk Show aban le guest a nei kou jal uvin jong ka kipah uvin. Aban le gift hoi tah tah jong nei pi jal in ka kipah kit in. Adih seh in sponsor ei bol pau jong na. Ama chunga jong kipa thu ka hin phong uve. Keiho jong ka kipah uvin na, Pathen in phatthei na boh uvin tin chule, nungah Kikim Haokip jong na jinei na a hung lolhing in lang, Pathen in na hin hamjang uvin tin na, phatah in jinei na kin jong, date 29, tulha, sorry, 26 ahi in, mipi ho jouse in jong ahithei chan a ina chi uva ina lhahpi ding ahi ti chu kin jong ama thalheng a invitation ka ga bol kit ahi in tin, Pathen in i u nu jinei doh jong le, a jinei jou nung jong le, hoitah a na kipunkhom kit uva, hiche Blessed Sister, hiche title pa hi, not only with two music video na, at least thousands and thousands na record na sip diu ahi. Ti chu kin jong tilkhouna ka ga nei in tin. Thu chomcha ka hin phon nom in, adeh in music langa ka hung lut vang pat na ina kithopi ho. Amasapen in ka nu le ka pa hin ajou in jong kipa thu ka hin phong tan, hijongle avel in kipa thu ka hin phong nom in, henu le pa na ni jal a hichan chan ka gei u hi jeh hin, na chunga kin na cha ding kipa thu ka hin phong uvin, Pathen in ajah jah in na malsom lhon hen lang, mite a dinga phatthei channa, mi nu mi pa hi jom jing lhon in, ti chu ka hin sei u ahin. Chule ani channa in music lampang a in habuipi jing u ka pu Lunneo, Wycliffe Lunneo Kipgen ahin. Ama jal a jong hi hichan kana pha u ahi jeh hin, ama chunga jong avel vel in kipa thu ka hin phong in. Chule sahlanga nu le pa, pi le pu, u le nao, ei tilkhou a, ei tosot jing u, ka lhahsam teng u, ka lungneo teng u jong ina hung kila tang a, ei hung manpi uva, Hung tilkhou ho jouse chunga amichang cheh in, amin kapha jou pon hijongle, nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in ajat jat in namalsom jom jing uhen lang. Keiho jong Pathen jal, Pathen in phasah a, Pathen panpina jal a machal jom jing ding kahi jeh u hin, nataonau kangaicha mama jingin. Hijeh hin muntina um sopi u le nao te ho jousen jong, taona nahin kop jing uvin lang. Kasetnau le kalhinlelnau neive leu chun tamtah um ding ahin. Ajeh chu, mi sanga them jo kahi pouvin, mi sanga bol thei jo, hoi jo, ching jo kahi pouvin. Ahinla kabol thei sunsun u Pathen lenggam a dinga kabol thei sunsun u tia vahchoi la kasah u hi lungset tah in nataona uva nei geldoh jing uvin lang. Amite a dinga phatthei channa kahi jom jing uva, chule lhagao mangthai ding tamtah umdoh um ho hi, khat le ni beh huhdoh tua kapan theina diuvin, nataona uvin nei kop jing uvin. Chule achaina pen in, ajeh kasei ma bangin, Impact TV te, ka Kuki channel ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin phongin, machal jom jing uvin lang, damsot uvin lang, seiset japina tamtah natoh diu ahin hijongle, la in asei ma bangin mihem in apachat lou chu Pathen pachat. Pathen pachat lou ahipoi na. Ahipoi ti ho geldoh jing pumin, mihem in eipachat hijongle, ima hin chan khompi in, ithilpha bol u imu hih uvin tin, ithilpha bol te ho hi, seiphatna in einei hijongle, vana um Pathen in vang ithilpha bol u amelchih jing e. Hijeh hin, seiset japi thu aging louvin machal jom jing uvin ti chu, achaina a kahin sei ahi e, kakipah e. Keiho jong kakipah uvin na. Tunia dingin, Impact TV Kuki channel Chipinthei Talk Show hichan ichai u hitin avel in sei kit leng, Inzu program kipat kon in jong kahin sei tan, tutua dinga eiho Kamjong District a Chassad vangkho a boina ito hi Impact TV Kuki channel, thalheng in hiche studio hin mangchan kalunghemna kahin phonpeh uvin, taona kahin geldoh uvin, Blessed Sister hon jong taona in geldoh uvin, ibon inam mipi ho jouse, iphu lah theina pen u na, revenge lah theina pen u chu, not in a negative way, positive tah a taona a pana ipan uva ahi, ahile, Pathen in eihin phungvuh ding uva ahi. Chusanga, nasatah a, ikhuchen, ivengchen ahung khangtou peh ding ahi ti chu, hiche stage, hiche platform hi mangcha a, nam mite ho jouse, ka u ka nao ho jouse, lhamonna thu, Impact TV producer pa thalheng chule core committee thalheng a avel a kahin thot ahi. Tin tunia dingin Chipinthei Talk Show hichan ichai u hitin, muntina hiche show ve jouse in, ivetnauva iphatchompi nahou, comment le feedback neipe uvin lang, muntina hiche ve jouse, nabonchauvin, mangpha.